Non ti vedo, non ti vedo madonnina, ciao cara, ciao madonnina, non ti vedo, racca miseria, è solo ombre, è solo qui, ti amo, mi manchi, il mio cuore è triste senza di te, lo so, sei con la madonnina, mi vedi e mi proteggi, madonnina santa, aiutaci a rasserenare i nostri cuori, vi poso in pace cara, ti amo tanto tanto. Madonnina, aiutami, ti prego, non ti vedo, aiaiaiaiaia, ciao. Non vedo niente, non vedo niente, contro luce, ciao.